Nyob zoo tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom mloog sawv daws. Ntawm no kuv yuav los tham txog kev paub, hais txog peb Hmoob kab li kev cai uas peb sawv daws cov tseem ntseeg kev cai qub. Tej zaum nej cov niam cov txiv txhua leej txhua tus nej yeej paub dua kuv thiab, tab sis qhov no kuv yuav muab tham tso rau hauv YouTube rau peb cov me tub me nyuam los yog cov tseem hluas kom lawv hnov thiab lawv paub lawv ras txog. Yeej vim kuv twb mloog mloog cov txiv neeb txiv yaig lawv tham ntau yam lawm, tab sis zoo li lawv kuj tsis tau tham los mus txog rau qhov no. Yog li ntawd, txoj kev kuv paub kuv tsuas yog paub los ntawm kuv txiv xwb. Yog li ntawd, kuv yuav muab tham rau peb sawv daws ua ib qho kev kawm rau peb cov tub ntxhais hluas uas tseem hluas hluas es tsis tau paub dab tsi, es yog nej hnov lawm nej ho muab khaws cia na. Hais txog peb Hmoob txoj kev ntseeg, xws li nyob rau peb lub vaj lub tsev muaj ntau yam raws li qhov kuv yuav tham no. Yam thib ib, yog thaum koj nyob koj hauv koj lub vaj lub tsev, cov kuv paub xwb, yog nyob nyob koj lub tsev, cia li lam muaj ib tug kab nkag los rau koj lub tsev, lossis txhais tau hais tias, hais lo lus meej meej hais tias yog ib tug nab no na, tus kab no mas lawv hu tias, lo lus kom zoo mloog ces yog tus kab, tab sis yog cov hluas tsis paub ces yuav tau tham kom meej rau cov hluas hais tias yog ib tug nab. Txawm nyob rau lub teb chaws twg los kav liam, yog koj tseem yog ib tug neeg ntseeg kab li kev cai qub uas tej niam tej txiv yeej ib txwm coj los, yog thaum koj pom ib tug kab no nkag los rau hauv koj tsev lawm, koj txhob muab ntaus, koj yuav tsum tau muab nws ntes kom tau coj los ntim rau ib lub fwj los yog ib lub tog raj kom zoo cia. Thaum no koj yuav tau tsawv seb puas tau ib tug txiv neeb kom tseem ceeb tuaj ib thaj neeb kho koj tsev neeg, vim tus nab no txhais tau lawm hais tias nws yog ib tug xa lub ntees ploj ntees tuag los yog kab mob kev nkeeg los rau koj tsev neeg. Yeej vim hais tias yog poj koob yawm txwv tso nws los, los yog los qhia rau koj hais tias koj lub tsev yuav muaj neeg nyob rau koj lub tsev muaj ploj muaj tuag los yog muaj mob muaj nkeeg, ces koj yuav tau ib thaj neeb kho koj tsev neeg, muab lub ntees ploj ntees tuag no, nim no xa mus pov tseg rau puag sab ntuj kub hnyiab teb kub nyoog, kom ntsej tsis hnov muag tsis pom, ces koj tsev neeg thiaj nyob nyab xeeb. Ib qho yog qhov ntawd. Ib qho yog qhov thib ob, yog koj lub tsev yog ib lub tsev zoo zoo, tab sis nyob nyob ua li cas cia li muaj ib tug noog los nkag tau rau hauv koj lub tsev. Tus noog no tsis txhais tau lawm hais tias yuav yog ib tug noog tsev uas niaj hnub peb pom pom nyob rau ntawm peb tej vaj tej tsev, tsis hais teb chaws Amelikas no los yog teb chaws Thaib, teb chaws Nplog, txhua txhua lub teb chaws uas muaj noog tsev, tsis txhais tau hais tias yog cov noog tsev ntawd. Cov noog no mas yog ib tug noog uas yog cov noog tom hav zoov, es nws yeej ib txwm tsis los rau hauv koj vaj koj tsev. Txawm yog tus noog dub, noog daj, los mus rau noog xiav, noog ntsuab los kav liam, yog thaum los nkag tau rau koj lub tsev lawm, yog koj ntes tsis tau los kuj tsis ua cas. Yog thaum koj ntes tau lawm, koj yuav tau tsawv ib tug txiv neeb tuaj ib thaj neeb kho koj lub tsev thiab. Vim tus noog ntawd yog ib tug noog, nws xa ntaub ploj ntawv tuag, kab mob kev nkeeg, kab ntsoj kev ntsuag los rau koj thiab. Ces thaum koj pom li no lawm ces koj yuav tau ntes tau nws muab kaw lub pob tawb kom zoo, txhob pub tuag. Nrhiav tau tus txiv neeb lawm, thaum txiv neeb tuaj txog, tus txiv neeb yuav tuaj txiav ib co me nyuam ntawv zas liab zas ntsuab, muab xaws rau tus noog no cov tis los yog tw los qhov twg los kav liam. Thaum tus txiv neeb no ua neeb thiaj yuav muab cov vij sub vij sw no sau rau tus noog no rov qab muab xa mus pov tseg, ces koj tsev neeg thiaj ntsib kev noj qab nyob zoo. Yog li ntawd cov kev nyob rau hauv peb Hmoob txoj kab li kev cai uas peb niaj hnub no peb tseem ntseeg, ces nws muaj zoo li ntawd. Mas kuv tham qhia rau nej sawv daws zoo li ntawd na. Dhau qhov ntawd mus lawm, los mus tham txog kev neeb kev yaig, kuv twb mloog lawv tham tham lawm tab sis mas zoo li kuj tsis tau tham txog qhov no. Qhov no mas raws li kuv txiv tham, kuv txiv yog ib tug txiv neeb laus thiab kuv txiv hais tias kev ua neeb ua yaig mas yog hais tias lawv lub tsev, koj mus ua neeb saib, ho yeej pom muaj cua, tus cua no txhais tau lawm hais tias nws yog ib tug tus nees tuag uas nej niaj hnub no nej yeej pom uas peb Hmoob txoj kab li kev cai cov uas tseem ntseeg kev cai qub nej yeej pom. Nyob rau teb chaws Amelikas no mas lawv fiab tus nyuag me me aiv luaj li ntiv tes no ntev li ib nyuag tshim npab xwb, tab sis nyob rau Thaib teb Nplog teb, tus nees tuag no yeej txaus nkaus tus neeg pw rau saud, yeej loj heev li. Yog li ntawd, thaum koj ua lawv lub tsev ntawd muaj vij muaj sw, muaj ntees ploj ntees tuag nyob hauv lawm, vim qhov tus nees tuag no nws los paug rau koj lub vaj lub tsev lawm. Ces yog li ntawd, yog thaum ua neeb mus pom lawm, yog lawv yuav kom koj ntsia cua los yog ib tug neeg ntawd muaj mob heev, es ua sawv daws ua neeb mus sawv daws yeej hais tias yeej muaj cua lawm tiag, yeej muaj lub ntees ploj ntees tuag, yeej muaj tus niag nees tuag ntawd nyob hauv lawv tsev lawm. Thaum no yog yuav ntsia cua, koj ua neeb mus koj yog ib tug txiv neeb, koj yuav tsum tau paub thiab. Mas peb cov hluas tej zaum peb yeej ua neeb lawm, tej zaum cov xib hwb yeej qhia qhia lawm thiab, tab sis qhov no qhov kuv tham thiab kuv paub es kuv tham qhia sawv daws, kom sawv daws hnov lawm sawv daws ho muab khaws coj mus coj. Cov peb nyob rau teb chaws Amelikas no los yog teb chaws twg los kav liam, cov hluas hluas xyaum ua neeb es tsis tau paub txog, sawv daws yuav tau kawm thiab. Kab neeb, kab kev ua neeb ua yaig, nws tsis yooj yim thiab, nws muaj qee qhov kuj nyuaj thiab na. Yog li ntawd, thaum koj ua neeb mus txog hauv muaj tus cua lawm koj yuav ntsia cua, txawm yuav ntsia rau ntawm nim no uas ncej tas, tseem ntsia rau pem hauv plag, tseem ntsia rau qhov twg los kav liam. Tab sis neeb nws kuj muaj ntau yam, tej zaum ib yam nws kuj ua txawv nws ib yam, tab sis raws li Hmoob Xeem Khuam cov neeb ntau mas nws ua raws li no na. Xws li yog koj mus ua li ntawd tau lawm, koj yuav tau nim no uas khav seb, tso kuam los khav seb nyob qhov twg pem, yuav ntsia rau pem hauv plag, los ua ntej koj yuav ntsia ntawd, koj yuav tsum tau tso koj cov qhua mus, tso sawv tooj sawv hlau coj mus khi, khi ua ntej tag mas koj mam li ntsia. Yog li ntawd kev koj yuav mus khi tus nees tuag no no mas, koj tsum tau nco ntsoov hais tias koj txhob lam mus nram pob tw mus. Yog koj mus nram pob tw mus, ces koj yuav raug tus nees tuag ntawd tuam koj na. Ces tej zaum yog koj cov qhua neeb tsis muaj zog thiab koj tsis paub txog koj mus nram no mus ces tej zaum tus nees ntawd tuam koj ces yuav ua rau koj tuag tau, yuav ua rau koj tuag na. Qee tus tej zaum nws cia li tuag kiag ntawm nim no uas thaj neeb ntawd los kuj muaj. Qee tus nws ua kiag thaj neeb ntawd twb tsis tau tau tag ces nws nqis kiag ces nws mus tsev ces mob ces ib hnub nws tuag lawm, vim nws tsis txawj mus ntsia tus nees tuag ntawd. Mas tus nees tuag no koj yuav tsum tau tuaj pem taub hau tuaj xwb. Tuaj pem tuaj koj twb tso nim no xauv tooj xauv hlau mus khi nws tau tib si, ib yam li cov nees uas yus twb khi tau taub hau tib si pem tag lawm, tshuav ob txhais tes thiab taw, mas koj yuav tsum tau mus khi ob txhais tes tag tib si mas koj mam li los mus pem taub hau pem los khi ob txhais ko taw. Khi tau tag mas koj mam li nim no tso daus xib daus npu los nyas nim no kom tag tib si rau mas, thaum no mas koj thiaj yuav tsis, ces koj mam li tso ntsia tooj ntsia hlau los ntsia, ces thaum ntawd lawv mam ntsia kiag rau, ces mam ntsia ntsia tooj ntsia hlau rau tag mas nws thiaj yuav tsis muaj teeb meem rau koj na. Ho yog koj tsis paub es koj hnov lawv tham xwb es koj Nim no tsis paub, xib hwb tsis tau qhia koj zoo, ces koj ua mus pom hauv koj cia li ua xwb, koj tib teg nram no mus ces tus nees tuag ntawd xam maj tuam tau koj, tuam teg koj ces ua li puas tas kuv hais na, yog koj cov qhua neeb tiv thaiv rau koj, ces tej zaum raug koj koj kuj tsis tuag na. Ho tiv thaiv tsis tau koj, ces raug koj ces ib koj tuag kiag ntawm rooj na, qhov thib ob koj raug mob ces koj cia li nqis thaj neeb tam sim vim qhov koj ua tsis tau lawm. Ces koj cia li los mus tsev ces koj los ntoog mob ib as thiv ces koj tuag. Mas nws zoo li ntawd na, hais txog kev ntsia tus cua, mas peb cov kev neeb kev yaig es kuv txiv tham qhia mas nws zoo li ntawd na. Yog li ntawd, kuv ho los mus tham me me txuas ib qho rau ntawm qhov kev uas pam tuag me ntsis rau no. Tej zaum peb cov txiv qeej txhua txhua tus sawv daws yeej paub lawm, tab sis tsam ho muaj cov tub hluas hluas nyuam qhuav kawm qeej es lawv ho tsis paub thiab los yog xib hwb tsis tau qhia es nws mus ua thiab. Kuv ntseeg hais tias 99 sawv daws yeej paub tag lawm, tab sis tsis muab tham ces tej zaum lwm tus neeg lawv tsis paub. Muab tham kom cov hluas niaj hnub nim no tseem tsis tau kawm qeej los kom lawv paub txog hais tias yog zoo li cas. Hais txog tus nees tuag ntawd, lub sij hawm txiv qeej tshuab qeej ntawd, cov nees teb chaws no mas me me li kuv hais ces tej zaum yuav tsis paub tias puas muaj teeb meem, tab sis cov nyob Nplog teb Thaib teb mas nws loj loj. Thaum no koj yog ib tug txiv qeej tshuab qeej, tus tshuab tawj zaj thiab tus taw kev mas kuv tsis paub na, tab sis kuv hais na tsuas yog tus tshuab zaj qeej tsa nees xwb. Thaum nws tshuab zaj qeej tsa nees no, txhua txhua tus muaj tej tug nws yeej mus tawg kiag qeej saum tus nees saud, nws yeej pais sim tus nees ntawd hais tias puas khov los tsis khov, mam li hais rau tus neeg hais tias khov lawm, koj nce tau, koj mus pw tau saud, caij tau lawm ntag. Ces yog koj yog ib tug txiv qeej, koj tsis txawj, koj yeej txawj los sis koj tsis paub tus txheej txheem ua. Yog thaum koj tshuab qeej koj tshuab nram no, koj ua nim no yuav mus sim tus nees ntawd, koj mus nram ko taw no mus, koj yuav raug tus nees ntawd tuam tib yam os. Yog koj raug tus nees ntawd tuam ces thaum pam lub ntees tuag ntawd tag, ces koj mam li hnov mob koj xyuas ces koj tej ncej puab pom tej ntawd ces doog dub nciab uas rau nees nyob zoj xwb no. Muaj coob leej ntau tus raug qhov no lawm kuv thiaj muab tham qhia nej sawv daws. Mas txhua txhua tus mas lawv tshuab mas lawv yom pem taub hau los nkaus xwb na. Yeej yom pem tag los zoo li tus nees twb swm swm lawm los yog lawv yuav los tawg los lawv yeej los kiag pem tog taub hau los tawg tag nrho, lawv rov qab tawm plaws pem xwb, lawv tsis lam tawm rau nram ko taw ib sim neej na. Kuv qhia rau nej, ces tus nees tuag no los tuam tau cov txiv qeej tib yam nkaus li ntawd na. Mas kuv tham rau sawv daws li ntawd, tej zaum sawv daws yeej paub lawm tab sis tsis tau muab tham qhia rau hauv YouTube ces ib co neeg lawv yuav tsis paub. Thiab tsis tas no tej zaum ib co nej hnov kuv tham ces nej yuav hais tias tej yam no tsis txaus ntseeg thiab tsis muaj, tab sis nws yeej muaj tiag tiag na, kuv qhia rau nej sawv daws li ntawd. Vim qhov tus nees no twb yog tus nees tuag puas tas kuv hais tias ua neeb es nim no nyob hauv vaj hauv tsev, yog tus nees ploj nees tuag nyob hauv koj tsev lawm, ces yog koj tsis ua neeb kho koj tsev neeg, ces ib hnub twg koj tsev neeg koj yuav ntsib txoj kev ntsoj kev ntsuag, tus nees ntawd yog tus ntawd ntag. Kuv qhia rau nej ntawd na. Yog li ntawd hais txog ntawm qhov kev tshuab qeej kuv tsuas tham xaus li ntawd, tab sis kuv los tham txog ntawm qhov kev ua neeb na. Muaj ib tug poj niam nyob rau peb sab teb chaws Mus Mauj ntawd. Tus poj niam no mas nws yeej nyuam qhuav ua neeb tshiab xwb, nyuam qhuav neeb tsis ntev xwb, ces nws tsis tau paub. Nkawd muaj plaub tug me nyuam, tus ntxhais hlob mas twb kwv yees li 8 xyoo mus rau 10 xyoo tej ntawd lawm na. Ua li cas hnub ntawd tus txiv kom tus niam ua neeb saib me nyuam los saib tsev. Ua cas tus niam, tus txiv ntaus nruas tus niam ua neeb, ua ua ib pliag tus niam cia li yaws thi hauv. Tus txiv tias, Ua cas koj ua li koj na? Ua xyov cas txawv kawg rau kuv na. Ua peb lwm li ntawd tag ces tus niam tsis kam ua neeb. Tus niam txawm hais tias, Ub, koj txiv na, ua li cas thaum nyob li no kuj tsis pom dab tsi, tab sis ua kiag neeb pais lawm ces kuv pom kiag ib tug qauv nim no uas pw rawv ntawm ncej tas ntawd ntag lauj. Ces tus txiv tias, Txhob mus dag li koj. Tiag tiag hos, tus txiv los tsis kub siab thiab. Ces tus niam twb pom li ntawd lawm, tus txiv tsis kub siab thiab, ces cia li tso tseg. Tau li ob as thiv tom qab, ua li cas Nkawd tus ntxhais ntawd cia li mob ua npaws ntawv nthav tau ob hnub xwb tuag kiag. Muab coj los hnav ris tsho zoo tib yam nkaus li tus niam qhov kev ua neeb uas tus niam pom ntawd ntag. Tus niam thiaj li mam hais rau tus txiv hais tias, koj tsis ntseeg kuv ne? Thaum kuv ua neeb ntawd kuv twb pom zoo li no ntag, kuv thiaj tias kom cas zoo li ntawd no koj pheej tias tsis muaj dab tsi no ne. Yog li ntawd, qhov ntawd yog ib qho muaj tiag tiag. Qhov ntawd twb yog koj poj koob yawm txwv los yog koj niam txiv ncej dab ncej qhua los mus rau koj poj koob yawm txwv, lawv twb qhia rau koj lawm hais tias yog koj tsis kho koj tsev neeg, ces koj yuav pom lub ntees ploj ntees tuag, yuav muaj neeg tuag yog koj tsis kho. Tab sis yog thaum koj pom li ntawd lawm no na cov kwv tij na, kuv qhia rau nej ib qho na, tsis hais leej twg los kav liam, nej nco ntsoov khaws kuv cov lus no tseg. Thaum nej pom ib qho no lawm nej yog ib tug neeg tseem coj kev cai qub na, nej yuav tau muab nws lub tsho coj los xeem na, txhua txhua tus neeg seb yog tus twg na. Koj yuav tau muab nws lub tsho coj los xeem, maj mam xeem ib tug zuj zus. Txoj kev xeem no koj tsuas muab nws lub tsho coj los khi kauv zoo khi ib txoj hlua na. Ces koj muab coj los tuav zoo zoo txoj hlua ntawd, ces muab lub tsho ntawd dauv rau hauv, koj hlawv cuaj tswm xyab txhos rau hauv, ntawm ntug cub xwb los kav liam, txhos kiag ntug cub xwb los kav liam. Ces koj zaum zoo ces koj mam li muab pob hlua ntawd kauv zoo zoo, lub tsho kauv zoo khi txoj hlua zoo zoo na. Ces koj mam li uas muab coj los rig koj txhais tes kom zoo zoo, koj tso lub tsho ntawd dauv kom tshuav li hais tias ib noos no ces chwv hauv av. Ces koj mam li los ntuas li no na. Koj mam los ntuas hais tias seb yog tus me nyuam pom, tus txiv pom, tus niam pom, tus dab tsi. Tus me nyuam ces koj ntuas, ces koj ntuas li no na, ntuas kiag nws lub npe ntawd hais tias yeej vim yog tus no nws tus ntsuj duab ntsuj plig qaug li yeev rau kab ploj kev tuag kab ntsoj kev ntsuag, mus nrhiav niam nrhiav txiv, mus nrhiav kwv nrhiav tij, mus pw rau txoj kev ploj kev tuag lawm los hnub no yuav txheeb txog ncws txog hu txog li nws tus ntsuj duab ntsuj plig rov qab los tuav nws lub tsho no ib tsaw ib sis luag ob tsaw ob sis xwm kom pom meej rau saum yaj ceeb no. Vim yog pom tsis meej paub tsis tseeb thiaj muab nws lub tsho coj los ua tsawv no. Ces koj ntuas txog nws tus plig mus thawj thiab ib puas yam tsav ntawd, ces yog tus twg tus tsiv tsawv plig ntsuj plig, ces tus ntawd yeej tus plig yeej los tuav kiag nws lub tsho. Ces thaum nws lub tsho co lawm ces nws yeej yuav tsum co, koj yeej tsis pub co los nws yeej co nws fiav suj si li yam li uas koj ua viav vias li na, fiav suj si li ntawd os. Nws yeej fiav suj si ib yam tus neeg ua viav vias. Ces koj ntuas li ntawd peb lwm tag nrho ces koj rov qab muab nws tso kom tus tus li qub, koj rov qab ntuas dua ho rov qab kiv dua thiab. Es nws kiv txog peb lwm lawm no ces yuav li ntawd na. Koj mam li dhau qhov ntawd lawm, koj mam los mus tsawv neeb. Ces koj yuav tsawv neeb los koj yeej tsawv tib yam li ntawd thiab xwb. Tab sis thaum koj hlawv cuaj tswm xyab rau tag na, ces koj yuav tau los mus hlawv nim no cov ib co xov txheej na. Kuv qhia nej na, thaum koj yuav los mus ntuas ntawd, ces koj hlawv ib co xov txheej hais tias nws tus ntsuj duab ntsuj plig mus thawj thiab thawj thwm mus seev li yees rau kab ploj kev tuag lawm los kom rov qab los yoog yeej tshuaj ntawm ntawd no. Ces koj hlawv ntawd, ces koj hlawv ib peb daim rau nws tus plig, hlawv peb daim rau niam txiv ncej dab ncej qhua, hlawv peb daim rau poj koob yawm txwv los yog pog thiab yawg tag, ces hlawv peb daim rau tim tswv teb chaws, ces koj mam los ntuas li puas tas kuv ntuas ntawd. Ces thaum koj ntuas li ntawd tag, ces yog tus twg yog tus lub tsho fiav lawm, ces yuav tus ntawd, paub tias yog tus ntawd lawm ces koj tsev neeg tsawg leej ces koj ua pes tsawg zaus, ib tug ua ib zaug ua ces yog koj nrhiav tau tus ntawd ces koj yuav tau nrhiav ib tug txiv neeb tuaj neeb kho tus ntawd tag, ces koj mam kho koj ib tsev neeg na. Ces mam li kho ib tsev neeg mam li xa tus cua los yeej tau na. Qhia rau nej sawv daws li ntawd. Ces qhov no yog ib qho uas ua li cov laus hais, ua neeb muag dawb ua ntej kom paub tias tus twg ces muab tus ntawd kho ua ntej tso, mam li kho sawv daws tom qab na. Qhia rau nej li ntawd. Qhov no yog ib qho tseem ceeb heev na. Dhau li ntawd lawm, kuv los tham txog ntawm qhov kev ua neeb ua yaig ntawm tus poj niam ntawd. Ces txog thaum kawg nkawd tsis los nim no lim nkawd lub ntees ploj ntees tuag ntawd thiaj ua rau nkawd xiam ib tug me nyuam. Ces thiaj mam paub hais tias tsis yog nim no dag ho yog tiag tiag, yeej yog dab vaj dab tsev qhia tiag tiag, tab sis yog nim no sawv daws niam thiab txiv ua siab loj heev es thiaj li nim no tau ploj tau tuag, tau xiam ib tug me nyuam li ntawd. Dhau li ntawd lawm, kuv ho los mus tham txog txoj kev uas mus yos hav zoov es sawv daws pheej tham hais tias yog ntsib phim nyuj vais li ub li no. Qhov no kuv tham rau nej sawv daws hais tias xyov puas yog phim nyuj vais los tsis yog na. Qhov no mas yog ib qho txawv heev li. Vim qhov kuv hais no mas kuv tham rau nej sawv daws hais tias muaj ib tug tub hluas, nws kuj tsis hluas lawm thiab, yeej muaj hnub nyoog lawm. Yog li ntawd, lawv muaj ob peb leeg, lawv tau mus yos hav zoov. Thaum lawv mus yos hav zoov ntawd, lawv mus tua nas ntawd, lawv twb mus tau ib hmo lawm, tag kis sawv ntxov lawv mam li mus, nyias sawv nyias ntxov mus tua nas. Ua cas nws mus txog ntawm ib tug ntoo, muaj ib lub qhov nyob saum tus ntoo, tus ntoo ntawd mas yeej loj heev, kwv yees hais tias hauv lub hauv paus no mas nws yuav muaj li thaj tsam li uas ib puag ntau tej ntawd lauj, tab sis nyob ntawm ib nta ntawd muaj ib lub pob caus, ces cia muaj ib lub qhov nyob ntawd. Ua li cas pom ob tug nas sib caum sib caum ntawd, nws tua ib phom, ib tug poob los lawm, ib tug khiav sab tod lawm. Nws rov qab ntim tsuag tsuag nws rab phom rau, rov qab xauj xauj, ua cas siv tawm plaws ib tug hauv lub qhov los mus rov qab sib caum npaum qub thiab, rau saud lawm sib caum saud rov qab los, nws rov qab tua dua thiab, poob ib tug rau hauv lawm thiab, ib tug khiav sab tod lawm. Nws ntim tau phom, rov qab xauj xauj rov qab sib caum dua. Yog tib co nas txheeb xwb na. Cov nas txheeb no mas peb hu nas txheeb no mas yog cov nas uas nim no uas ho tsis yog nas hooj twm liab qab plab thiab ho tsis yog nas ncuav liab plhu thiab. Yog tus nas txheeb no mas yog tus niag me ntsis uas txho txho, ho niag me ntsis dub tsawv ho qab plab me ntsis dub xiav xiav no na. Ces ua cas nws tua li plaub phom tsib phom lawm, tib qho chaw xwb ces muaj ib tug muj thiaj li, ib tug kwv tij ntawd thiaj los txog thiaj tias, Yog koj tua dab tsi? Lawv yeej sib tham nrov nrov, Koj tua dab tsi? Nas xwb yog coob tsis coob no yog, nyob saum lub qhov saud mas kuv tua poob ntau heev rau nrad yog tab sis tsis tau mus khaws li yog. Ntim tau phom xwb ces nws rov qab khiav khiav saud rov qab tua dua xwb tiag. Tias, Puas yog mas? Yog ho. No ces ua cas koj saib saud ne, nyob twg os, koj saib kuv tua. Yawg rov qab saib kiag, khiav khiav saud sib caum mus sib caum los tiag, los nres nkaus, tsa tsa taub hau ntsia hauv no xwb yawg rau ntua teb rau poob nthav nrad thiab. Ploj ntais ib tug tod lawm, rov qab ntim tsuag tsuag phom tau. Ces yawg ib mas yawg tsis tua li os, yawg tsuas saib xwb. Yawg rov qab tias, rov qab xauj xauj xauj, tawm plaws lub qhov sib caum sib caum rau puag saud, rov qab nqis kiag saud rov qab los, sib caum rau dab tsi rau tod, rov qab los nres nkaus tsa tsa taub hau saib hauv no xwb yawg rau ntua teb poob nrad thiab. Ces yawg uas ntawd tseem hais tias, Ua yog tua li koj xwb txhob tua los, es wb mus khaws cov nrad xwb tso kav liam txhob tua lawm. Tej zaum yawg ntawd twb xoom xaim los kuj tsis paub thiab ces yawg txawm hais li ntawd. Ces ua li cas poob ntau tus rau nram hauv paus ntoo lawm lauj. Saum tsob ntoo mas yeej tua mas yeej pom raug suab mas, saum tus cev ntoo saud mas yeej raug suab cuag dab tsi lawm. Ua li cas tua rab phom twb tsis yog tua uas nim no uas tua phom plav xwb na, tua cov plav yim teg xwb na. Ua li cas tej suab tej qe mee mas qe hlau mas raug saum ntoo twb khi tas cuag dab tsi, tab sis mas nkawd mus txog nram hauv paus ntoo yeej tsis pom ib tug nas qhov twg li ntag. Nkawd nrhiav qhov twg los tsis tau li, nrhiav qhov twg los tsis tau li. Ces ua cas ne, ua cas kuv tua rau phom no ces yeej poob rau tus nram no tiag, koj los txog ntawd koj saib kuv twb tua ob phom no twb muaj ob tug thiab ne puas yog mas? Yog thiab tiag, tab sis tsis pom li, nrhiav tsis tau. Thaum no ces nrhiav tsis tau ces kav liam los, rov qab los xauj xauj ob tsis pom muaj nas saud thiab ces puas cawg mus. Lawv rov qab los txog tom chaw pw no, ces xuj ntawd lawv mus yos tua tsis tau dab tsi li. Ces pw ib hmos tag kis ces lawv txawm tias, Ob, mus tsev, peb mus tsev. No ces lawv los tsev. Thaum lawv los tsev ces ua cas Yawg ntawd txawm tias, Ab, ua cas kuv me ntsis ua zoo li kiv kiv taub hau ne, me ntsis mob taub hau tsawv thiab ces mus tsev, peb mus tsev tsis tua nas lawm rau qhov twb tsis muaj nas thiab, tua los tsis tau nas li ces kav liam. Lawv los tsev, lawv los tsev tau peb plaub hnub xwb, ces yawg yeej pib mob thaum ntawd los li os. Ces mob, lawv los tsev kiag tau ib as thiv ces yawg txawm nim no ua tau tas sim neej. Yawg tau tas sim neej lawm. Ces yog li ntawd, qhov no sawv daws thiaj muab xav hais tias, ntshai tsam yog ua thaum yawg tuag ntawd ces sawv daws kuj tau muab xav hais tias, tsam mus ntawd es yog yawg tua cov nas ntawd yog tua phim nyuj vais xwb, es ntshe thiaj ua rau yawg mob kiag los ces yawg cia li tuag. Lub zej zos sawv daws yeej ntshai kawg nkaus yeej vim hais tias kev phim nyuj vais no mas nws tsis yooj yim. Phim nyuj vais no mas raws li tej niam tej txiv tham xwb, mas yog hais tias tsis yog hais tias nws los tus twg ua txhaum nws ces nws los noj tus ntawd los yog tom tus ntawd xwb. Yog tom tom hav zoov hav tsuag lawm mas kuj tsis paub, tab sis yog los rau hauv zos lawm ces lub zej zog ntawd yeej yuav tau khiav thiab yeej tsev neeg, lub zej zog tsis tuag los tsev neeg ntawd yeej ib sij tuag ib tug, ib sij tuag ib tug coom kuaj tsev neeg ntawd tau khiav tawm hauv lub zej zog los yog lub zej zog ntawd cia li khiav tag nrho li, es tseem yuav tau mus ua neeb quas tsu cawv dhau tsu cawv tib si, hla dej tib si, es tseem yog kwm dej tib si mus kom dhau, los yog tseem yog uas nkag qab thu dej los yog li cas mus kom dhau kom txhob nrhiav tau lawm xwb mas thiaj dim. Ho yog tsis yog ntawd ces phim nyuj vais yuav tsum muab tsev neeg ntawd noj kom tag los yog lub zej zog ntawd noj kom tag. Yog li ntawd sawv daws kuj txhawj thiab ntshai hais tias tsam yog li ntawd. Tab sis thaum yawg ntawd kwv tij no tuag tag lawm, ua li cas sawv daws kuj nyob zoo kuj tsis muaj dab tsi thiab. Qhov no mas muab xav kej tau lawm hais tias, qhov no yog qhov thib ib, yog nws tus ntsuj plig ua rau nws rov qab tua nws tus ntsuj plig nkaus xwb. Qhov thib ob tuaj mus, yog qhia tau lawm hais tias tej dab niam dab txiv, dab vaj dab tsev ntawd qhia rau koj hais tias koj yuav muaj teeb meem, koj tsev neeg yuav tuaj muaj teeb meem los yog koj yuav muaj teeb meem. Ces thaum tus kwv tij no nws tuag tag lawm los sawv daws kuj nyob lub zej zog ntawd nyob zoo kuj tsis muaj dab tsi, tsev neeg kuj nyob zoo tag nrho, lawv cov mus ntawd los kuj nyob zoo tag nrho tsis muaj dab tsi. Ces txhais tau lawm hais tias qhov no yog nws tua nws tus ntsuj plig. Qhov thib ib ntawd, qhov thib ob ntawd yog poj yawm txwv txoob, tej dab vaj dab tsev twb qhia rau koj lawm hais tias tej zaum koj yuav muaj kev ploj kev tuag, es twb qhia rau koj, nws thiaj zoo li ntawd na. Cov kwv tij na, mas kuv tham qhia rau nej sawv daws li ntawd. Dhau qhov ntawd lawm kuv ho los mus tham txuas ntxiv rau ntawm tus kwv tij Hmoob Thoj uas nyob rau tim teb chaws Nplog, es niam qhuav tshiab tshiab no ntawd. Es nim no uas kuv pom Zeej Xeeb Thoj muab xam phaj nyob rau hauv Zeej Xeeb nim no tshooj YouTube. Raws li kuv mloog nws tham ntawd, ces yeej yog qhaib qhaib kas zoo li kiag tus uas nim no kuv tham no ntag. Vim qhov hais tias nkawd mus plob pem hav zoov. Yog li ntawd ua li cas tus kwv tij Hmoob, ob tug txiv tub Hmoob Thoj no, ua li cas thaum pom tus mab dais yawg nrog mus ntawd nws yeej tsis tua li, tab sis tus tub nim no uas tua no nws ho yeej yuav tua nkaus xwb. Nws twb tua rau phom twb tsis raug tus mab dais, tus khub ntawd yeej tsis tua li. Dhau li ntawd lawm, ua cas thaum nkawd nyob tua ib tug mab daj los yog tus ntawd tua thiab xwb, nws yog tus pom thiab xwb nws tua, poob rau nrad lawm, nkawd mus nrhiav tsis pom. Ua cas nyob rau lub teb chaws ntawd twb tsis muaj nploos, ua cas tseem mus pom nploos noj txiv nim no nyob rau nrad, tseem ho muaj qhov nploos. Cov nploos nws tua ntawd, raws li nws hais ntawd, cov nploos nyuam qhuav luaj caj npab los yog luaj nim no uas plab hlaub xwb, twb tua peb tug tuag rau nws ncauj qho. Tus khub mam li los hais tias ua cas nws tua heev los yog tua dab tsi, hais tias yog nploos. Ua cas nrov kig kuag los nws tsom kiag teeb tib phom rau Tus khub ntsia ntsoov ntawm lub tsag, muab hais tias yog ib lub tsag toj pob los yog tsag pob zeb, tus nploos cia li tshee tshee poob kiag sab nrad lawm. Tus khub hais tias kom mus khaws, nws hais tias ib pliag tso. Qhov ntawd yog qhov uas nws siab nws ntsws thiab. Ua cas nkawd tsis mus khaws li, nyob nyob ib pliag tias ob tsis muaj ces cia mus khaws. Thaum nkawd mus nrhiav ntawm lub qhov los yeej tsis pom nploos. Thaum nkawd mus nrhiav tus poob nram qab nrad los yeej tsis pom, ib lub ntshav twb tsis pom, ib tug koob twb tsis pom. Dhau qhov ntawd lawm nkawd thiaj los pw. Tag kis sawv ntxov, ua li cas tus khub ho rov qab mus nrhiav nploos rau pem tsob txiv. Hmo ntawd nkawd hais tias liab los pw thaj tsam pem thiab. Nws tus khub mus pem lawm, yog li ua li cas nws mus tom kwj ha, tus kwv tij no mus tom kwj ha, nws twb ho mus pom mab tod, caum caum mab, tua ib phom mab, mab poob mus nrhiav tsis tau mab thiab. Ua cas txawm sim dhia zig zuag pem los yog liab. Ua li cas thaum liab los txog rau ntawm nws, es yog ua li cas nws xav li cas thiab? Nej ho muab xam kej thiab seb yog nws xav li cas. Ob tug me nyuam liab luaj nrig xwb lauj, nws hais na. Es los nyob saum lub niam no yav cav es sib khaws saum yav cav luaj nrig xwb. Ua cas nws ho tua thiab? Nws tua tib phom rau nws pawv kiag lawm. Nws ntim tau phom twb rov qab dhia zig zuag los nws saib tib tug liab loj li loj. Nws tua tib phom tag, pawv lawm mas ua tib zoo saib, cas yog ib lub niag hauv paus toov laj los yog ib lub niag hauv paus tsawb xwb, nws tsis yog liab thiab. Txawm sim ho dhia zig zuag zuag pem los dua, nws npaj kiag rau, nws thiaj mam li khoov qev qev pw hauv av xauj mus, thiaj pom ob niam txiv liab. Nws rau ntua ib tug tib teg rau, pawv kiag lawm. Ua cas tshuav ib tug, nws mam saib sawv tsees los, thaum no ua cas ho yog neeg. Lub cev ntaj ntsug zoo li tus neeg. Nws nyob ze ze xwb lauj, raws nws hais na, ze ze xwb lauj, muab hais ces ob dag ntawm nws xwb lauj. Kawg nws twb tseem pom txhais ko taw zoo li ko taw qaib, lub taub hau kaus ncauj zoo li kaus ncauj os, ntev li tus kaus ntev ib tshim. Ho nim no uas lub cev yog cev neeg, ua rau nws kuj ke ntim phom ke saib ntsoov ntag, ntim ntim tau phom ces nws ntshai dhau ces nws ua txuj ua tus tsis pom koj los ua txuj tsis pom kuv, kuv tsis pom koj, nws yeej saib ntsoov thiab lawv yeej saib ntsoov nws thiab ces nws cia li xuas kev ceev nrooj, xauj ub xauj no ceev nrooj los mus rau tom qhov chaw pw. Nws tus muj twb tsis tau los na, ces nws cia li nthos nkaus nws tus muj lub teeb thiab lub tsho ces khiav los xwb. Thaum khiav los lawm ces tus dab ntawd twb ho caum nws thiab, caum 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 nws los txog puag nram Hmoob cov teb nram no. Yog Hmoob twb yog xya yim moo ntawd, cuaj moo ntawd, Hmoob twb tuaj nram teb, Hmoob twb tuaj rauv taws ib si, nws mam los qw qw kom lawv pab tias dab caum nws. Thaum nws los nyob nram Hmoob teb lawm, nws tseem pom dab nyob puag nram qab liaj thiab, thiaj kom Hmoob hu xov tooj rau nws niam nws txiv, thiaj tuaj tos nws. Thaum tuaj txog lawv xav hais tias ntshe yog nws tua nws tus txiv ntxawm los yog nws tus khub ntawd tuag pem hav zoov lawm, ntshe nws thiaj li tsis ua kam qhia lawv, es ntshe nws dag lawm, yog lawv muab tua lawm. Yog li ntawd lawv thiaj li hu xov tooj rau tus ntawd, hu ob lwm peb lwm tus ntawd thiaj teb, thiaj hais rau tus ntawd tias nws tus khub twb los txog nram liaj no kom nws los, nws thiaj mam los, lawv thiaj mam los tsev. Thaum los txog tsev lawm, nws mus da dej tag, nws los hloov ris tsho hauv nws hoob txaj, nws twb pom ib tug tuag nyob hoob txaj lawm. Pom tus tuag nyob hauv txaj, yav pem mas kauv pam zoo lawm, tab sis pom txhais ko taw yog tus neeg tuag tiag tiag nyob nws lub txaj, pw saum nws lub txaj ntag. Thiab tseem muaj ib tug dab uas nyob rau ntawm nws ib sab hais lus rau nws thiab. Ces nws lam muab tus niag uas hnov hais lus ntawm nws ib sab ntaus ua lw liam nws tawm los nraum no, nws rov nkag mus pawv lawm. Nws twb tham rau nws txiv hais tias nws pom li ntawd, tab sis nws txiv kuj tsis kub siab yuav los mus kho qhov ntawd thiab. Nws txiv hais tias tej zaum nyaj yuav tsis ua cas, rau qhov kaj ntug tag kis xwb ces twb yuav mus ua tshoob. Kev ua tshoob no kuv tsis tau nug zoo as yog ua tshoob rau nws tus kwv pob los yog ua li cas na, ces yuav mus ua tshoob thiab, ces qhov ntawd ces tsis tha lawm. ces cia mus ua tshoob los tso. Raws li nws hais nws twb muaj tus dab los qhia rau nws lawm, qhia rau nws lawm hais tias kom nws tus tij laug tsis txhob cab lawv yuav ib tug nyuj coj pais tua ua tshoob. Tus dab ntawd twb los qhia rau nws hais tias kom txhob cab tus nyuj ntawd mus, kom tus tij laug txhob cab tus nyuj ntawd mus. Yog tij laug cab tus nyuj ntawd mus tua ces yam nkaus li uas tij laug cab tus nyuj ntawd mus rau pem ntuj mus rau txoj kab ploj kev tuag lawm xwb. Yog li ntawd, nws kuj tsis tau tham qhia nws txiv, tab sis tag kis ntawd lawv yuav mus ua tshoob, ces lawv ua ib thaj neeb saib nws lawm thiab, ces nws thiaj li tsis kam tawm mus. Ces thaum mus ces nws xav hais tias lawv muab tsheb thauj tus nyuj mus lawm vim qhov tias lub zos ua tshoob ntawd yeej ib nyuag nyob nrug lawm lub zos thiab. Ces nws twb poob siab lawm, nws thiaj hais rau nws txiv hais tias ua li tus nyuj nej xuas tsheb thauj mus los leej twg cab mus? Nws txiv hais tias yog koj tus tij laug cab mus. Ua rau nws twb poob siab tag tias u, yog kuv tij laug cab mus thiab ces nyuaj lauj. Tab sis kuv yuav tham rau tus kwv tij no na, los peb tsoom Hmoob sawv daws na, ua li cas thaum koj twb pom li no lawm na, ua cas koj tsis hais koj txiv tias ua no na, tus nyuj no kuv tsis pub nej tua lawm, yuav tua mus yuav ib tug tshiab, tus no cab rov qab, mus yuav ib tug tom tej los mam coj los tua no. Nws tsis hais li thiab. Ces thaum no nws twb muaj tus dab qhia nws hais tias yog tua tus nyuj lawm ces nim no ib yam tus tij laug twb cab tus nyuj ces nkawd yuav pais lawm saum ntuj lawm. Ces ua cas nws ho tsis mus hais li no kom lawv ho muab nws tus nyuj ntawd txhob tua? Nws tsis hais ces cia li muab tus nyuj ntawd tua. Thaum tua tus nyuj no tuag tag, muab tus nyuj no lawv tawv tag, luam nqaij tag coj los txhoov tag nrho ib puas yam tsav, muab coj los hau kiag. Tus tij laug hais tias tus tij laug pais hoob nab. Mus txog tom hoob nab muaj neeg nyob hauv lawm twb tsis tau tau mus, nws cia li vau ntawd zoo li nws twb tuag lawm. Tab sis lawv muab nws zaws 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 nws rov qab xeev los, thiaj coj nws mus hoo maum rau nram moos. Thaum txog nram moos, moos nim no uas kuaj tag hais tias tsis muaj mob qhov twg. Tus kwv tij no nws twb hais rau nws txiv hais tias yuav tau ua neeb saib nws tus tij laug lawm xwb, txhob coj mus hoo maum lawm. Tab sis nws txiv twb tseem tsis tau ntseeg nws thiab, tseem coj mus rau puag nram Vias Cas lawm thiab. Thaum mus txog nram Vias Cas kuaj los tsis muaj dab tsi, nws twb mus saib nws tus tij laug nram Vias Cas, nws twb txhawj tag lawm thiab vim qhov nws tus tij laug no ntsej muag twb ntshaus tas lawm, nws twb txhawj lawm. Nws twb ntxhi rau nws txiv hais tias xav kom nws txiv coj nws tus tij laug rov qab los mus tsev, rov qab los mus ua neeb kho pem tsev, ntshe zoo dua. Nws txiv tsis kam thiab. Dhau qhov ntawd mus, hnub tom qab tus tij laug twb hais tias kom nws txiv yuav tsum coj lawv los mus tsev, nws xav los mus tsev, nws tsis xav nyob nram hoo maum lawm, kom los mus tsev. Los nws txiv tsis kam thiab, ua rau tus tij laug chim chim siab tu tu siab. Ces hnub thib ob los nais maum kuaj tsis tau dab tsi, tos seb lawv kuaj dab tsi tsis tau dab tsi ces nws thiaj li hais tias tau ob peb hnub tsis tau da dej lawm ces kom nkawd niam txiv mus da dej. Nyuam qhuav mus da dej kiag muab hais ces nyuam qhuav da dej huv kiag los yog twb tsis tau huv ces nws cia li hais tias nws rov qab tsis muaj zog li hnub ib lawm. Nws tsuas hais li ntawd xwb ces nws cia li vau hlo, nws cia li tuag kiag li lawm. Thaum ntawd lawv zaws npaum cas ua npaum cas los nws yeej tsis zoo lawm. Txog thaum kawg lawv thiaj li mam li muab nws thauj los mus txog pem tsev, zoo raws nkaus li tus kwv uas npau suav pom es muab pam kauv tag nrho tib si pom txais ko taw. Nws tus tij laug zoo raws nkaus li qhov ntawd. Yog li ntawd, kuv hais rau peb tsoom Hmoob sawv daws hais tias, vim yeej vim yog tus kwv no twb muaj tus dab ntawd qhia rau tus kwv no tas li. Yog li ntawd ua li cas tus kwv no ho tsis tham qhia siab lug rau nws txiv hais tias kuv muaj ib tug neeg hais rau kuv hais tias tam sim no mas kuv tij laug yog nej tsis ua li no mas nws yuav tsis zoo no, nws ho tsis qhia. Tsis tas li ntawd, nej sawv daws ho mloog mus seb nws ho zoo li cas na, raws li qhov kuv xav kej xwb. Mas lub roob thiab qhov nkawd mus yos hav zoov no tsis yog nws tua phim nyuj vais os. Qhov nws tua cov tsiaj no na, yog muab hais, yog dab niam dab txiv, dab pog dab yawg, tej dab vaj dab tsev qhia rau nws hais tias lawv tsev neeg yuav muaj teeb meem, yuav muaj kev ploj kev tuag xwb os. Ces nws tua ces yog muab hais ces nws tua nws tus tij laug tus ntsuj nkaus xwb na, nws tsis yog tua lwm tus tsiaj li na. Ces nws tua nws tus tij laug tus ntsuj nkaus xwb. Ces tua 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 los tua nws tus tij laug tus ntsuj xwb. Txog thaum kawg thiaj qhia kiag rau nws los ua li cas nws twb tseem tsis ua niam no qhia nws niam nws txiv es los mus ua neeb tiv thaiv nws tus tij laug, txog thaum kawg nws tus tij laug thiaj tau tas sim neej. Tam sim no nej nco ntsoov hais tias pem lub roob pem na, nws hais tias muaj ob niam tub phim nyuj vais tab sis mas kuv ntseeg hais tias yeej tsis muaj phim nyuj vais na. Tom ntej no nej mus yos los nej yeej mus kaj mus hu mus dawb zoo tsis ntsib phim nyuj vais ib sim neej. Yog hais tias phim nyuj vais tiag tiag na, kuv hais rau nej na, tus tij laug no tuag tas ces lawv tsev neeg no nws yuav muaj teeb meem zuj zus mus lawm xwb na. Tab sis mas nws tsis yog na, nws yeej tsis lam muaj phim nyuj vais ib sim neej. Qhov ntawd yog qhov nws tus tij laug tus ntsuj twb los qhia nws, los yog dab niam dab txiv, dab vaj dab tsev twb qhia rau nws hais tias lawv yuav muaj kev tshwm sim, txoj kev quaj, kev ploj kev tuag, kev quaj kev nyiav raws li tus tsiaj ntawd es quaj caum nws xwb. Es yog li ntawd, nws tseem tsis qhia nws niam thiab nws txiv es kom ua neeb ua yaig los mus tiv thaiv los mus kho, vim qhov twb muaj li qhov nws pom tseeb mas twb pom ib tug tuag kiag lawm ntag. Yog li ntawd mas tsim nyog yuav tau ua qhov no, tab sis tej zaum tus txiv los yog nws txiv ua lub siab loj dhau thiaj muaj teeb meem rau nws tus tij laug. Dhau qhov ntawd lawm, nws hais tias tus txiv neeb tuaj ua neeb saib nws ntawd twb hais tias yog nws raug dab phim nyuj vais lawm, mas dab phim nyuj vais yuav muab kom tau lawv tsev neeg ib tug. Yog li ntawd, kuv xav tau lawm hais tias tus txiv neeb no kuv xav xwb nws yuav tsum paub lawm. Nws tsis paub ntau los yeej paub me lawm. Ua cas nws ho tsis qhia ncaj qha hais tias nej tsev neeg yuav muaj vij muaj sw yuav zoo li no no, sai sai no na, nej yuav tau ib thaj neeb li no li no mus kho nej tsev neeg na. Yog nej tsis kho ces yog li no. Yog koj ua ib tug txiv neeb, koj yog tias koj twb paub li ntawd, koj yeej xam maj paub tau tias yog tus poj niam los tus txiv neej, yog tus tub los yog tus ntxhais koj yeej paub na. Ces koj tau hais rau tsev neeg tias nej yuav tau ua no sai li sai tau na, rau qhov tam sim no mas nws yuav muaj qhov no tshwm sim no na. Es tus txiv neeb twb tham li no thiab, tus tub twb ho npau suav li no, tus tub twb ho pom kiag ntawm qhov muag los yog nim no uas twb tsis yog npau suav na, pom tus tuag ntawd yog pom tiag tiag ntawm qhov muag na. Thiab twb muaj tus los ua li npau suav qhia tas li tas li tas li rau tus kwv no, tab sis tus kwv no hais los nws niam thiab nws niam nws txiv tsis mloog. Txog thaum kawg nws tus tij laug thiaj tau tuag thiaj tau tas sim neej na, kwv tij na. Mas kuv hais rau nej hais tias txoj kev nej mus yos hav zoov, qhov nkawd mus yos hav zoov zaum no tua cov tsiaj no, nws tsis lam yog dab phim nyuj vais ib sim neej na. Qhov thib ib, yog nws tua nws tus tij laug tus ntsuj tus plig xwb os. Qhov thib ob tuaj mus, yog dab vaj dab tsev dab pog dab yawg lawv ua rau kom nws tua xwb na. Es qhov ntawd yog qhov qhia rau nws hais tias yuav muaj teeb meem rau tsev neeg xwb os. Zoo li tus kwv tij puas tas kuv hais tua tua nas tag nws cia li tuag xwb na. Dhau ntawd los twb tsis muaj dab tsi ne, lawv lub zej zog nyob tus yees ne. Ces tam sim no kuv ntseeg tias tus kwv tij no los nws zoo tib yam nkaus ntawd xwb na, nws tsis yog dab phim nyuj vais ib sim neej na, nws yog uas dab vaj dab tsev ua thiab dab pog dab yawg lawv qhia nws xwb na. Ces thaum tus tij laug no tuag tag ces nws twb tsis muaj tus uas nim no dab uas yuav los nyob ntawm nws ib sab pheej qhia nws hais tias koj tij laug ua li no, koj yuav tau ua no, yuav tau ua no ua no, twb tsis muaj lawm ne. Vim qhov lawv twb qhia tag tab sis tsis ua ne, ces thaum tuag tag lawm ces lawv kuj tsis qhia lawm. Ces yog no peb tsoom Hmoob sawv daws, hais txog peb cov txiv neeb txiv yaig los thaum peb pom lawm peb yuav tau qhia lawv kom meej hais tias yuav tau ua li no thiaj pab tau koj tsev neeg na, rau qhov peb yog ib tug neeg yuav los cawm kho ntiaj teb ib yam li cov xib hwb lawv. Los thaum peb tau pom lawm ces peb tau xib hwb lawv los lawv pom lawm ces lawv tau qhia tias ua li cas, yuav ntiab dab li cas, yuav ua li cas thiaj zoo, ces yuav tau muab cov npaiv npaum coj los mus saib kom tag ua kom tag raws li qhov lawv paub. Cov txiv neeb txiv yaig los thaum nej pom lawm nej tau qhia ncaj qha tias nej tau ua li no nej tsev neeg thiaj puaj phais, yog nej tsis ua li no mas nws yuav muaj teeb meem thiab. Tab sis txawm nej ntseeg thiab tsis ntseeg los kuv thov qhia rau nej ua ntej no, qhov ntawd qhov zoo dua. Tsis tas li ntawd, tus txiv ntxawm los yog nim no tus tij laug, ua li cas yeej vim koj tus tub twb tham qhia rau koj txhua tsav txhua yam los ua cas koj tseem tsis nrhiav neeb nrhiav yaig los kho koj tus tub thiab? Koj tus tub twb qhia rau koj hais tias pom kiag ib tug neeg tuag lawm nyob rau hauv nws lub txaj lawm, ua li cas koj twb tsis ntseeg nws thiab koj twb tsis ua thiab? Thaum cab tus nyuj mus lawm xwb los nws twb qhia rau koj, qhia rau hais tias yog cab tus nyuj muab tus nyuj tua lawm, ces npaum nkaus li yog tus tij laug cab tus nyuj ntawd mus rau pem ntuj lawm. Twb muaj tus qhia rau koj tus tub no tag tib si lawm, tab sis koj tsis kho txog thaum kawg koj tus tub thiaj tau tas sim neej. Mas yog li no kuv hais rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws txhua tus paub hais tias txhua yam nyob rau hauv ntiaj teb no nws muaj ntau yam kev hloov, xws li kuv kuj tsis paub hais tias cov ntseeg nws ho zoo li cas, tab sis peb cov tseem coj kab li kev cai qub, txhua yam cov kab li kev cai kuv tham rau nej no ces nws yeej muaj tseeb. Yog thaum koj mus yos hav zoov es ntsib zoo li no los txog tsev, yuav tau fab peem ua neeb kho koj ib tse los yog tshuaj xyuas seb tus twg yog tsis tsawv tsis yaig yuav tau kho tus ntawd ua ntej, thiaj yuav tsis muaj teeb meem rau koj tsev neeg. Yog li no, nej mam li mloog thiab soj ntsuam mus hais tias tom ntej no lub roob ntawm tus kwv tij, nkawd ob kwv tij txiv tub no mus tua nas no, thiab tua nploos thiab tua liab, tua mab no, seb tom ntej no nej puas yuav ntsib phim nyuj vais ntxiv los? Yog nej ntsib ntxiv no ces nej tias yog kuv dag na. Hos nej tsis ntsib ces kuv hais nej tias nws tsis yog phim nyuj vais os, nws yog nws tua nws tus tij laug tus ntsuj duab ntsuj plig, los yog nws dab vaj dab tsev ua rau nws kom nws tua nkaus xwb. Qhia qhov ntawd yog qhov lawv qhia rau nws kom nws paub tias tsev neeg yuav muaj teeb meem xwb. Es nej khaws kuv cov lus no tseg thiab, es yog thaum nej ho mus pom tej yam zoo li no los, thaum nej pom zoo li no lawm, nej yuav tau rov qab los tig los nim no kho nej tsev neeg, es nej tsev neeg thiaj yuav tsis muaj teeb meem na. Ces txoj kev kuv tham, kev lus paub zaum no kuv tsuas tham los xaus li no xwb. Yog thaum nej ntsib ib qho zoo li no lawm, nco ntsoov rov qab los muab kuv cov nim no lus pas tas kuv hais tias, yog koj twb pom hais tias ib tug neeg tuag nyob rau koj tsev lawm, ces nco ntsoov los muab txhua txhua cov nim no, koj saib yog ntxim yog cov laus, tus tuag ntawd yog cov laus lawm, ces koj tau muab lub cov neeg cov laus cov tsho coj los ua ua ntej, es nim no coj los xeem yuav tus twg ntsuj duab ntsuj plig tsis tsawv tsis yaig yuav tau kho tus ntawd ua ntej thiaj pab tau na. Pas tas kuv twb tham cov lus me ntsis ntawd qhia rau nej hais tias yuav ntuas li cas thiab yuav ua li cas tag lawm, es nco ntsoov khaws coj mus coj thiab tom ntej no thiaj yuav pab tau peb cov Hmoob sawv daws txhua txhua tus uas tseem coj kab li kev cai qub na. Es peb mam sib ntsib dua na mog tsoom kwv tij sawv daws.